sala le twe bya thanga ke pelele selepe sa duehleng se gathi ha o bone tshobotsi se bona lo ngwathela ke gore mpeng hlompho tsela motho ke tiisela phako diketso sala o di etsa dia tsamaya bana ke yang ke ntweng ha o kallano etsa ha o ngwane motlentweng masingwaneng ha o kganna ka mo di etsane ke tla bathong ye tsho ke lahletse mahlo mo se ho le kwa ke botsa telejane se epela manong ke fitla ke sentse ke hulanya kobo ke bile ke khotsa lesotho bothata ke tswa ditlogo tse bentse ngata di wehleng phokaeletse mahetleng ngaka ke lengopela so ahla ke molelele mekokong o ntlola ka ngwana wa ditshenyetso ba hale bo hlang matsong a bohlokwa matasana bo ka piella ka be sebakeng ke mollo ka beleditseng ka mahuruano ka koko tsa moduane tla di tshwara tsa fela se qhala mmano ke khanyetsano ya banna ba le mmomo so ngwana wa sefume ntho ke betla go gotla etla ka magalo etla di dithuto ha e hlome ga tlhaselelo tho di ka ne mehopolo ona jwala ona le mogopelo mohlakwana o koma ka mehlage di khudi hlaso mama teto wa motlong ha di ka hare tse o mo isetse ke kokopho ya di go ke hlabo tšhabeng ke tja ka matla bana ba monyane ke sepela manong ye ntsheta la po ya duehleng ke le ana hlana ke hana le phama le hlong tsa mengala moga monyane ipatletsa ha o di batla ke monyane di ya o hana banna senna le gogale gogwanya pua ha ya tlaile matshopele so wa moshana bo se ya bata khaitse dia se bonolo lo hlompo go gopo dimpi moga monyane dimpi di patisa mpa bosibu sa bona mmagona bosibu sa bona tamola ka bele ka mpeng ho pega go ngwana ntse ya matebele se epela manong ntho mahata ka thata mo kokong tebelele ya go pula la di ke tema ka hohle mafika ha sa thota e duma lentso falala mogase ya batala falala utlwa la duehle ha utlwa khotso patanda na makhubu a khaswa le ka moga ditshepe hantata yo go tsa segoba ngwana ha moshe a le pereng tsho iseng ngata fa go sa go ba sa le magalla ngwana mma moshilo tau ya banna ke tau ha nke ke hopola go me rina re tle di phalo e felletse ha ke mo wa o ba kwang ke musi ke moshilo wa mao ba le mao bana kwa mono wa le ngwa hola ke sepela manu